Alli puncha yachachik, ñuka shutimi kan Mary Tipanisa. Kay puncha ñuka rimasha imakunata ruranchik ñukanchik wawa rimachun. Kaypi rikunchik ña chichupacha kash, ñukanchik shina kash alli alli takikunata, achka takikunata uyachina kanki kay shuk kay shuk Kay ña ishkay ishkay wata ña kallarishpaka ña chay ñukanchik ña sumak sumak kuyana ña mama kash taytapash kuyana chay ña kuyashpaka makipi charish ñukanchik nina kanchik shina shina ñuka nishpa ña nini kuchi kuywa ima nish llama ima nin me nin o wagra nin mu nin shina nish ñuka wawata shuk parluta rurana kan. Chay ñukanchik mama mama ña tayta achka achka yachachinata rurana ashala pukllanata. Chay ñuka pukllanata rurash ña chay chay achka jugueteskuna ña nini ima mikunapash ña ninka manzana, uvaskuna, shina achka achka parluata rurana. Kay charinchik ñuka ñuka rikuni kay kay imágenespaka rikuni ashala pukllayta rurana kani ñuka ñuka mama kash chay celularpi celularpi ashta ashta ñukanchik parlanchik ñuka wawa ñuka nini imanallata kanki chay chay imagen ñuka wawami nin allillami kani mami nin de ña ñuka tikrachir rimani ñuka wagraka ñuka wagraka imata ruran wagraka mu nin chayta allkuka imata imata nin waw waw nin misika imata nin ñuka wawa uyashpaka nin misika mami miaw nin y allkuka nini ñuka wawa uyashpaka allkuka waw waw nin chi chi parluta ruwani ña chay achka parluta ña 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 sumak sumakta ña nijun. Chay charinchi charinchi kaypi shuk lo que se podría decir shuk shuk willata, cuento le dicen, ¿no? Willata ñukanchik mamakuna o ña taytakuna ña ishkinti tukush wiñata rikuchina na kaypika imati o ima ima colorte majin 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 wagrata o wajin atallpa o killu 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 atallpa kaypi shina ñukanchik ñukanchik rimayta ñukanchik vocabulariota chay chay yachachik chay yachachik ñukanchik yachachik chay wawatash yachachin. Kaypi shuk ña wawa hatunlla tukushpika ña yachana wasiman ña rin. Chay achka yachajun achka yachajun chay ña achka achka wawakunan ña tukuy wawakunan ña ña parlota ña ña ruran ña ima shuti kanki chay mashna wata charinki maypi kawsanki ña chay ña achka ña kay wawa ña hatunlla tukuy ña ña parlanmari. Shinapash charinchik ña ña yachachik kunan puncha ñuka achka agradecinda kani. Kay kay utila utila presentacionta ruraykuni rurakuni chay shuk punchakama nish yupaychani yachachik.